Bisi egwire omuri butandu Registration Number UBJ 531 E ebaire neeruga Masheruka erikuza Kabwohe. Kuruga Masheruka kuza Kabwohe omu municipality nikweri n'ebitaka tiharimu maramu nangwa ku batiire amabare baganagamu. Butandu egi kurugiirira aha bataka tiyo y'okubanza omu kyanga eki. Enjura yaatandikire okugwa eriizooba, hati hahikaho motoka ina zoona ezaagwa mpa. Egi egi ni motoka ya kana egi egi ebisa egi eri aha. Ekikunsaasa n'okushanga ngu enguuto egi neefa buri kaanya akaire obwire bwaseesa kandi amabare maramu erikugikora neeruga owaitu nangwa n'aha haihi hati nooho maramu nugye amabare murungi simugwange kora. Abatungire butandu babatwire omu irwariro erya Kabwohe Health Centre for gurikuhara eitaka kandi abataka bagyegyekyeire enkuuto mbi. Ahu abaatairemu maramu bakaba nibatubiiha ngu bariyo nibakora oruguuto. Mbwenu maramu yahika kuteera motoka nk'egi ahansi nayo ngu bariyo nibaronda obururu bwaki. Ekikunsaasa munonga n'enguuto egi, noofuna amakara gaawe ogookyeza okwe, okyeza kugoosya waaba noogatwara aha munisiparite kugaguza, enguuto ekuremesa. Koransi ekarema. Nibaija bagamba koransi kihwa, obururu buhwa, koransi, koransi. Oruguuto oru nirwatanisa Sheema disiturikiti na Buhweju, Sheema na Mbarara kandi rukozirwe aba UNRA. Gashakwa Mike Atwakiire.